Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Prezidan Uhuru Kenyatta i dekrir son vizit lo Praslin konman loportinite pour ranforsi korperasyon ant Sesel avek Kenya. E Prezidan Ramkalawan i organiz en dinen spesyal an son loner. Prezidan Kenyatta ti ariv dan pei Dimans apremidi, i kit pei tanto. Minis responsab pour lafanmir donn detay lo reform ki pe fer kot Vilaz Prezidan. Sa ti dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Bann etidyan ki kalifye pour fer legzanmen IGCSE pa pou bezwen peye, parey in toultan leka dan lepase. Nou pas lo bann detay. Prezidan Uhuru Kenyatta in al Praslin ozordi kot in vizit proze pour kontrol lerozyon lo lakot Amitié anfas avek airport. In osi al Vallée de Mai e Anse Lazio. Prezidan Kenyatta ti ganny akonpannyen par Prezidan Ramkalawan e delegasyon le de pei. Prezidan Kenyatta in dir ki i enpresyonnen pour vwar koko de mer pli gro lagrenn ki trouve zis dan sit patrimwann mondyal Vallée de Mai. I ti ganny akeyir par son omolog, Prezidan Wavel Ramkalawan, serten minis, manm Lasanble Nasyonal le de distrik lo Praslin e osi manm proporsyonnel e lezot manm delegasyon. Nzuri sana, wageni wakaribishwa, nchi yetu hakuna matata. Sa ti lakey ki bann zanfan lekol primer Grand Anse ti'n prepare pour Prezidan Kenyatta. Premye landrwa ki Prezidan Kenyatta ek son delegasyon ti vizite ti proze pour kontrol lerozyon kot Lans Amitié. Apre, delegasyon prezidansyel ti tras larout pour Vallée de Mai, kot Prezidan Kenyatta ti ganny akeyir par bann travayer e responsab zesyon Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, ti donn Prezidan Kenyatta e son delegasyon lenformasyon lo sa sit anmezir ki zot ti pe vizite e admir sa landrwa. This flower is ready. Ready. Now the pollen, the lizard or the geckos or the wind will bring this pollen, the pollen to deposit onto the liquid, and this is the pollen. And then it will go inside. Yes. Yes. This is the pollen on that. Yeah. Yeah. Anyone? Ma'am. Your birthday. A pineapple also. And some local artisan here are trying to extract this to make perfume out of it. To make perfume. Perfume, yeah, yeah. Apre son vizit dan Vallée de Mai, Prezidan Kenyatta ti siny liv viziter e tir portre souvenir avek bann travayer. Prezidan Kenyatta in remersye zot pour sa ki i dir bon zesyon e proteksyon sa landrwa. Thank you all very much. Dernyen vizit Prezidan Kenyatta ti Anse Lazio. La i ti emerveye par labote sa lans e in osi koz avek bann touris ki ti'n byen kontan pour tir portre souvenir avek le de prezidan. Prezidan Kenyatta i dekrir son vizit lo Praslin konman loportinite pour ranforsi lezot lakor e korperasyon ant le de pei. Today we're here on Praslin looking at something different. We're looking to see how we can jointly work together to promote the top-end products of our two countries. Because, for example, we have the Maasai Mara, which is part of one of the wonders of the world. Here you have this beautiful beach, which has been declared one of the most beautiful beaches in the world. So we were just talking about the great possibility that exists of co-selling the Mara with Seychelles and it being mutually beneficial to our two countries and to our two peoples. So this is what we are exploring today, and I, for one, can bear witness that without doubt, this must be probably the best beach tourist destination you could find anywhere in the world. And if we can link that with the best safari experience in the world, I think that is something that would give great opportunity to our two countries and to our two peoples. You get the chance to hold the world's largest nut, the coco de mer. Yes. How would you describe your experience? It's absolutely extraordinary to be able to hold on to something that has been in existence, a tree that has been in existence for probably millions of years, from probably around the time this earth was made. And to see that the people of Seychelles have been managed to protect such a valuable asset like that for future generations. It was an actually incredible experience, because you can sit back and imagine that many, many hundreds and hundreds and thousands of years, Today we have held something that was also held by those generations who never imagined that some of us would ever be around. The world has changed, but the Coco de Mer still stands the same today as it was for a millennia. This is incredible. Your Excellency, hongera, asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante. Vizit Prezidan Kenyatta ti termin avek en dezennen kot le Duc de Praslin, organize par son omolog Prezidan Wavel Ramkalawan. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki i enportan konstitisyonnelman ki lopozisyon i ganny sans zwenn avek bann dirizan lemonn ki vizit Sesel. I ti pe koz apre ki in zwenn Prezidan Kenyatta kot lotel Hilton Nordholm bomaten sa, avan ki Prezidan Kenyatta ti al vizit Praslin. My friend, how are you doing? You're good? All well? Wearing your guayabera. Msye Pillay ti akey Prezidan Kenyatta letan i ti antre dan lasal resepsyon bomaten. In azoute ki sa rankont ti osi enportan akoz Kenya in toultan en pei ki relevan pour Sesel. Msye Pillay in osi adres sa size konstitisyon ki Prezidan Kenyatta ti koz lo la yer. Bann keksoz ki mon tre konsernen avek, se sitiasyon ekonomik nou bann pei, sirtou apre COVID, e sirtou avek sa sitiasyon ki pe pase an Larisi. E lefe ki mannyer, konman pei, bann mezir ki nou pran pour nou kapab adres sa sitiasyon. Ou a rapel yer, Prezidan Kenya ti koz lo konstitisyon. E mwan mon santi pour dir i annan diferan fason bann konstitisyon i mor. I annan parfwa kot ou koup li par pti bout. Apre, i annan parfwa kot ou vini ou tir li en sel kou. So, i enportan pour nou servi bann partner o nivo Lafrik pour protez nou konstitisyon e rod fason pour ki nou asire ki politik miltiparti i kontinyen reste vibran, i kontinyen reste dinamik. E sa ti enportan. Apre, nou'n osi koz lo bann keksoz ki, lo bann eleman korperasyon ki Sesel i annan lentansyon annan Kenya. Byensir, nou pa dan gouvernman, me i neseser pour nou osi ganny en lide e konpran ki direksyon ki gouvernman i ale. Dan tou pei, lopozisyon i annan en rol pour zwe konman si ou le sa government in waiting, pour analize, pour regarde ki mannyer, whether bann desizyon ki nou pe pran ozordi, bann desizyon ki pou ed pei dan lefitir. Nou a osi rapel ki Prezidan Kenyatta yer ti osi demann Lasanble pour siport gouvernman. Mon krwar sa demann ki in fer, in fer dan konteks sa lanaliz ki in fer lo konstitisyon. Pour Lasanble kapab siport gouvernman, fodre gouvernman i osi respekte Lasanble. E fodre gouvernman i konpran ki Lasanble i endepandan avek gouvernman. Lasanble pa pou kapab zis siport nenport kwa ki gouvernman i met devan li san ki kestyonn gouvernman. E sa i rol Lasanble. E i primordyalman rol lopozisyon, e lopozisyon pou kontinyen kestyonn gouvernman. Napa nanryen mal ek sa. I en keksoz ki normal dan tou demokrasi, e nou pe fer li dapre sa ki nou konstitisyon i demande. Apre tou, si nou pa kestyonnen, lekel ki pou fer li? So, mon krwar siport gouvernman pou vin lo si gouvernman i asire ki i fer kler son bann plan, i etal son bann plan devan nou, e nou ganny bann lenformasyon ki neseser pour nou kapab fer bann desizyon ki nou bezwen fer lo la. Nou rekonnet, sa ki enportan pour nou, nou rekonnet, se ki nou tou Seselwa, nou dan menm bato. E i enportan ki nou tou nou kapab kontinyen navige lo sa semen ki lo sa lanmer, e pour nou kapab, nou pei kontinyen avans devan. E Prezidan Kenyatta in reafirm langazman son pei pour travay pli pros avek Sesel atraver bann lakor bilateral ki egziste ant le de pei. I ti fer sa deklarasyon yer swar pandan en dinen spesyal ki ti'n ganny organize an son loner. Sa ti kot lotel Eden Bleu. Se avek lim nasyonal tou le de pei, performen par lakoral Mahe Chambers, ki sa banke deta ti konmanse. Sa banke i enn parmi bann diferan aktivite ki'n ganny organize an loner Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, dan kad vizit deta 3 zour ki i pe fer Sesel. Vizit deta ki Prezidan Kenyatta pe fer isi i son dernyen vwayaz konman Prezidan. Dan son ladres, Prezidan Kenyatta in fer resorti ki sa pa sipoze afekte relasyon travay ki Sesel ek Kenya i annan. But the fact that President Kenyatta, or now going to be Citizen Kenyatta, is going home does not eliminate the fact that Kenya and Seychelles will continue to exist. So sometimes when it comes to the greater good, we don't need to cloud it with our own little differences. Sometimes we set aside our own differences and fight together for the common good and the common well-being of the people of Seychelles, of the people of Kenya, of the people of Africa. And that is the surest way of guaranteeing that Africa becomes a success story. The problems of Seychelles should be the problems of Kenya. The problems of Kenya should be the problems of the Seychelles. It is wonderful that Seychelles, a country that I love, a people that I love, a people that I've grown up with, is indeed the country where, as president, I pay my last state visit, and I look forward to the partnership, the relationship between our two nation states, between our two peoples, will continue to grow and become that which we all dream of. Prezan kot sa banke ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, son madanm Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Afif, bann minis, serten o zofisye dan gouvernman Sesel, serten manm delegasyon Prezidan Kenyatta e lezot envite. Dan son ladres, Prezidan Ramkalawan li in dir ki i neseser pour annan plis kozri lo fason ki Sesel ek Kenya i kapab ed kanmarad dan diferan domenn, tel ki sekirite maritim, lesanz komers ek lagrikiltir. We are neighbors by proximity, but more importantly, friends and partners by choice. It is therefore of crucial importance that our two countries continue to seize all available opportunities for the further strengthening and diversification of this very strong partnership. We have had wide-ranging discussions on many issues of common interest. We have had frank discussions on where we are in our bilateral relations, and we have also looked at the way forward. We have agreed to spare no effort in strengthening our exchanges and collaboration in various sectors. In this regard, agriculture is an important sector where we can enhance our collaboration, especially in the promotion of sustainable agricultural practices and increase agricultural productivity, among others. Pour reafirm langazman Sesel ek Kenya pour ranforsi relasyon bilateral ki egziste ant le de pei, Prezidan Kenyatta ek Prezidan Ramkalawan ti lev en ver e fer en toast. Prezidan Kenyatta ti ariv dan pei Dimans apremidi e i pou kit pei tanto. Nou aprezan pas lo lezot nouvel. Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, in dir ki desizyon pour ferm Anti-Narcotics Bureau, ANB, e transfer son travay avek lapolis i enn ki ti zistifye. Minis Fonseka in fer remarke ki ti'n ler pour met en lafen avek serten move pratik dan ANB. I ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ozordi. Private Notice Question, oubyen PNQ, sorti kot dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti konsern ANB, Anti-Narcotics Bureau, ki, ou a rapel, i nepli egziste konmela, ti aret fonksyonnen konman en antite an Zen sa lannen. Swivan lanons ki ANB i pe phase out, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon lo ki pe arive avek bann ansyen azan ANB? Ki striktir ki annan an plas pour asire ki travay ki ti pe ganny fer atraver ANB i kontinyen? E eski sa desizyon gouvernman pou annan okenn lenpak lo okenn lenvestigasyon ki ANB pe fer? Dan son larepons, Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, ti fer remarke ki louvraz ki ANB ti pe fer i aprezan louvraz lapolis. Bann ansyen azan ANB in ganny peye zot benefis, zot in ganny ofer pos konstab, avek, pour konmanse, byensir, formasyon kot Lakademi Lapolis. Zisteman, dan sa 65 staff ANB, 19 in aret travay, nef pe esper nouvo posting avan pran en desizyon final, 19 in al kot Lakademi Lapolis, ankor 18 pe travay lo teren, pe esper zot tour pour al lakademi. Me antretan, travay ki ANB ti pe fer pe kontinyen. Minis Fonseka in dir ki napa okenn lenpak negatif. Lapolis pa pe antisip okenn lenpak negatif lo lanket ki deza ou ki an progre dan bann ka drog, akoz zisteman striktir i fer provizyon pour sa eleman lenvestigasyon. Pour nonmen, Mr Speaker, tou lanket pe ganny fer par bann zofisye lapolis ki annan ase bagaz pour fer lanket dan sa bann ka spesyalize. Eski Minis i kapab dir nou, an vi ki ANB ti finalman ganny kontrole par Komisyoner Lapolis, i tonm anba lapolis, ki difikilte ti pou annan pour bouz sa bann zofisye ANB dan sa restriktirasyon anba lapolis avek zot bann ran ki zot ti annan? I annan en keksoz ki ou bezwen konpran la. Sa reform i pe ganny fer akoz, parey zot konnen, parey tou piblik i konnen, ANB ti'n perdi son entegrite konman en entity ki piblik i trust avek. An vi ki drog ti en size ki ti pour NDEA. Si annan okenn arestasyon drog, se NDEA ki ti vin avek. La an vi ki annan sa phase out avek ANB, toultan mon kontinyen zot NDEA, ANB. Eski prezan drog i vin en size pour lapolis an zeneral? Law and order i responsabilite tou dimoun, tou polisye dan uniform, pa dan uniform. E sa i en keksoz ki nou pe anmennen, e i enportan sa. Akoz oparavan, ler ou annan, mannyer ti ganny formen avan, ti annan en kantite defayans kot en gard i dir ou sa pa son louvraz, louvraz ANB. E i war krim devan son lizye, i pa pe fer. Parmi son bann remark ki ti fer pour termin PNQ, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti kestyonnen si sa entegrasyon zofisye ANB dan lapolis avek diferan saler pa pou kree kek malantandi. ANB ozordi ki pou transfer dan lapolis lo swa ran Special Constable oubyen whatever ran ki lapolis i ava determinen, pou gard zot saler. Sa in ganny dir kler sa. Prezan, premye kestyon ki vini lo la, i byen pour sa bann zofisye gard zot saler, i byen sa, napa problenm pour zot. Prezan nou regard zot frer ki dan lapolis, ki zot, zot pou lo menm ran, ki zot saler pou bokou pli ba, e ki Minis pe demann zot pou osi fer organized crime policing. Eski lapolis pa krwar sa pou kree en disansyon dan lafors, dan plas anmenn plis linite dan lafors? Premye. I annan zis en keksoz mal ki nou ti pou fer, e sa, sete si nou pa ti fer nanryen, nou ti kit li parey i ete. So, sa i keksoz pli mal ki nou ti pou fer, e les sa deteryorasyon ki arive dan ANB kontinyen. Si ou pe dir mwan ki ler i annan enn ki pou ganny sa larzan diferan ek en lot, loportinite dan lapolis i pour tou dimoun. So napa okenn sitiasyon ki en dimoun pou santi pli feb. Si i donnen, i pe monte. Travayer kot Vilaz Prezidan i aprezan bezwen annan lekspertiz ek konesans apropriye pour kapab fer fas e zwenn bann bezwen diferan konportman zanfan ki pe reste dan vilaz. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti dan Lasanble Nasyonal bomaten kot in reponn plizyer kestyon bann manm. Bonzour Minis. Kestyon MNA Port Glaud ek Bert Aglae ti pe demann Minis Marie-Céline Zialor lo reform ki pe ganny fer kot Vilaz Prezidan. Eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble ki bann reform ouswa transformasyon ou minister pe mazin vin avek, asir en bon zerans e management sa vilaz, asir plis sekirite nou bann zanfan ki reste dan vilaz, e etabli en pli bon relasyon ant vilaz e lezot stakeholders enportan? Dan son larepons, Minis Zialor i eksplik sanzman ki'n ganny fer an term bezwen dan kalite e konpetans travayer Vilaz ki sitye dan distrik Port Glaud. Kriter pour anploy nouvo travayer lo Vilaz in pran en lot dimansyon, kot nou pe sers travayer avek plis bagaz e konesans, anliny avek kalite zanfan ki servis sosyal i depoz lo Vilaz. Dan en fason pour kapab mannyer konpran zot pli byen anver zot latitid, anver konportman. E Vilaz in ranplas sa pos counselor avek en pos provisional psychologist an Novanm 2021. E sa pe ede pour adres bann problenm mantal ek emosyonnel souvandfwa bann zanfan i fer fas avek, e plizyer aktivite, progranm i ganny organize lo en baz regilye avek zanfan pour tous laspe spirityel, mantal, fizik e avek bann defi zot pe fer fas avek. Sa Vilaz ki pe ganny zere par Konsey Nasyonal pour Zanfan, i en fasilite lozman pour bann zanfan ki a risk e ki napa en lakour. En lot reform ki Minis Zialor ti koz lo la ti lo nivo sekirite kot sa rezidans pour bann zanfan. Nou'n ranforsi lakantite zofisye sekirite ki travay lizour e aswar. Avan 2020, nou ti annan zis en sekirite lo duty lizour e aswar. Me avek plizyer lensidan e konsern ki'n arive, ti enportan pour annan ankor plis sirveyans lo Vilaz. Sa in anmenn en pe soulazman. E an plis, an 2021, nou ti rod resours, nou'n enstal pour premye fwa plizyer kamera sekirite dan tou kwen Vilaz konman prevansyon e ranforsi sirveyans. E nou osi annan bon korperasyon avek Lapolis Port Glaud, ki fer bann spot check regilye, sirtou aswar. E lapolis in entervenir enn de lensidan e nou rekonnet e nou apresye zot sipor. Apard ki lapolis, Vilaz Prezidan pe travay an kolaborasyon avek plizyer partner dan kominote e osi lo nivo nasyonal pour ede avek devlopman sa bann zanfan dan Vilaz Prezidan. Nou'n ganny bann plasman pour senk zanfan dan kominote. I annan enn nou garson, i pe travay kot en mekanik 4 zour dan lasemenn, akoz i vwar lekol i en pe tro difisil. E la ki nou kolaborasyon avek lekol pe mars pli byen. Nou vwar bann zanfan pe ale sa bann plasman, zot lo laferm, zot kot mekanik, zot kot hairdresser, e parey ou'n demann nou, nou pe fer en zefor. Bann manrmay ki annan laz, ki annan permisyon, akoz ou bezwen dan S4. Bann lezot zanfan, nou pe still sey lot, parey swimming. La nou annan en garson, nou'n anmenn li kot Roche Caiman, thanks to NSC ankor, nou travay an kolaborasyon, i swim byen. Alor la, bann coach pe pran li, every day after school, zot pe train li, i annan loportinite, si sa garson i al son swimming lesson dan Sanmdi tou, nou pou sey fer li ap vin en pti instructor. Konmsi nou pe raise zot aspirations, nou pe fer zot vwar pli lwen ki dan lakour e ki lo Vilaz. Serten manm Lasanble Nasyonal in osi enplike dan progranm devlopman sa bann zanfan, kot zot in ede trouv plasman pour sa bann zanfan dan bann landrwa travay. Bann etidyan ki kalifye pour fer legzanmen IGCSE pa pou bezwen peye, parey in toultan leka dan lepase. Minis Ledikasyon in donn en klarifikasyon lo sa size, apre ki konsern in leve lo en let ki lekol Plaisance Segonder ti anvoy bann paran ki zot zanfan pe al fer legzanmen IGCSE sa lannen. Dan en kominike, Minis Ledikasyon i dir ki i pa'n sanz son polisi lo legzanmen IGCSE dan lekol ki an plas depi Zilyet 2017 e ki i reste responsabilite Minister Ledikasyon pour pey legzanmen bann etidyan IGCSE ki kalifye. Minister Ledikasyon ti fer sorti sa kominike apre ki konsern in leve lo en let ki lekol Plaisance Segonder ti anvoy bann paran ki zot zanfan pe al fer legzanmen IGCSE pandan mwan Oktob ek Novanm sa lannen. Dan sa let, bann paran pe ganny demande pour vin anrezistre e pey legzanmen zot zanfan ek lezot detay peyman. E sa ti pe donn lenpresyon ki tou zanfan pou bezwen peye akoz ti napa lenformasyon konsernan bann etidyan ki kalifye pour fer legzanmen IGCSE. Direktris sa lekol, Jenny Kilado, i dir in fini kominik avek bann paran pour eksplik zot. Vi ki ti annan sa miscommunication, nou'n redonn paran en lot not, en pti pe plis detay lo la, pour eksplik zot byen ki sirkonstans ki pey legzanmen manrmay pou bezwen fer. Si en zanfan pa'n kalifye, e si i anvi sit for an exam, akoz letan zot war bann entry criteria pour bann post segonder, si zot war zot in pa'n kalifye letan legzanmen selection in ganny fer, nou donn zot sa posibilite pour zot pey dan zot pos pour zot fer legzanmen. So paran ki bear tou the cost. I annan plizyer paran ki pey 1340 roupi par size IGCSE ki zot zanfan pa'n kalifye. Laplipar ditan sa i dan matematik ek Angle. Menm sa, pa zot tou ki reisi pas zot legzanmen. Dan Angle, Maths, avek bann Sciences, i annan core, so pass mark i 40. Pour fer extended, pass mark i 70, 70. Me bann legzanmen ki napa core ek extended parey Geography ek ICT, pass mark i 40. Pour Design Technology, pass mark i 50. De size ki nou konnen parey kontan peye, Angle avek Maths, sirtou akoz bokou post segonder, sa de size i entry criteria, e i annan zanfan ki pa ganny selekte ler zot in fini fer legzanmen pour zot fer. E nou konnen pour dir i annan paran, zot peye pour zot zanfan kapab sit exam, e ler zot peye, i annan zot ki pas, e i annan zot unfortunately ki kantmenm paran in spend sa larzan, ou war pour dir zot fail. Dernyen dat pour anrezistre pour legzanmen IGCSE i le 2 Out. En group ansenyan ki ansenny Franse sorti dan diferan lekol Mahé pe al Lafrans pour 4 semenn, kot zot pou swiv en formasyon pedagozik. Zot ti ganny prezante avek zot lenvitasyon bomaten kot Minister Ledikasyon avek anbasader Lafrans pour Sesel e direktris lekol Laliyans Fransez. Minister Ledikasyon, an partenarya avek lanbasad Lafrans, ki'n organiz sa seremoni avek bi pour ranforsi lansennyman Franse Sesel. Nef ansenyan langaz Franse sorti dan diferan lekol, prive osi byen ki Leta, ti ganny prezante avek zot lenvitasyon pour al fer en formasyon pedagozik en mwan Lafrans. Sa bann ansenyan i sorti dan lekol primer, segonder e osi sant profesyonnel. Margaret Sinon, en ansenyan kot lekol segonder Mont Fleuri, i dir ki i vreman apresye sa loportinite. Mon ti ganny call par PS Ledikasyon. Apre, mon ti ganny mesaz atraver direktris Laliyans Fransez pour dir mwan ki mon pou al Lafrans. Profesyonnelman, i en gran loportinite akoz i pou ed mwan dan mon devlopman profesyonnel as a French teacher e as well as a HOD. So, i pou ed mwan kapab anrisi en pe konesans mon bann profeser osi kot lekol, ki mon kapab ed zot osi, vi ki mon ganny en pti pe, mon ganny en pti pe plis loportinite pour mon antre dan sa ben lengwistik, premyerman, akey bann nouvo konesans. So, mon krwar i ava benefisye pa zis mwan, me departman osi, kot mon pe travay. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin, i dir ki avek sa labours, bann ansenyan i a kapab aprann bann nouvo metod ki ansenyan Lafrans i servi. Kriter se ki sa bann ansenyan ti devret pe pratik lalang fransez, swa zot teach franse, zot ansenny lalang fransez, swa zot bann koordinater ouswa koordinatris dan bann lekol. E la, nou'n anvoy lalis Alyans Fransez, apre zot in fer desizyon final si sa bann ansenyan in ganny aksepte ou pa. Enn bi Minister Ledikasyon se promouvwar en pti pe lesanz, lesanz nou bann ansenyan ansanm avek nou bann partener. Nou bann ansenyan ki nou annan dan nou bann lekol i ase sifizan. Mon pou dir petet i annan lekol i mank enn de, ki sa nou pe travay lo la pour nou ranplase, me pa en gran nonm. Anbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, i dir ki lalang Franse i devret ganny pratike vi ki en lalang nasyonal Seselwa. L'ambassade de France et l'Alliance française ont souhaité fournir un effort plus important que d'habitude pour la remise à niveau pédagogique des enseignants seychellois en français. Ces derniers, qu'ils exercent dans des écoles publiques ou dans des écoles privées ou encore à l'Alliance française, ont régulièrement besoin de s'informer des innovations pédagogiques et des nouvelles méthodes. Elles ont aussi besoin d'échanger avec leurs collègues sur leur expérience, sur leur approche des élèves, sur ce monde éducatif qui est toujours en évolution. Sa nef ansenyan pou kit pei lafen di mwan Zilyet pour al fer zot sesyon Vichy dan nor-les Lafrans. Sanmdi apremidi, en group sitwayen konsernen avek lanvironnman ti pas en pe partou Anse Aux Pins pour edik zabitan sa landrwa lo lenpak ki sa proze konstriksyon ki'n ganny propoze pour fer kot ansyen lotel Reef Hotel i kapab annan lo lanvironnman lakot sa landrwa. Zot ti osi profite pour partaz bann dokiman konsiltasyon, osi koni konman scoping form, avek zabitan ki ti anvi e zot ti kapab met zot konsern devan avek lotorite konsernen. I en zoli apremidi ansoleye e zabitan Anse Aux Pins ensi byen ki detrwa viziter i profite pour vin detann lo sa bout lans la devan kot ansyen Reef Hotel. Depi ki miting konsiltatif ti fer le 2 Zilyet an relasyon avek proze konstriksyon lo sa ansyen lotel, in annan bokou dimoun ki'n eksprim lenkyetid lo lenpak ki sa pou annan lo lanvironnman marin sa landrwa. Vi ki dan prosesis EIA, sitwayen i annan loportinite pour met devan zot konsern atraver bann scoping form, en group dimoun in deside al anver bann zabitan pour ki zot kapab fer sorti zot konsern. We want to raise awareness to actually speak to people about what will happen if we allow this sort of development to go through. We're not here to stop anything. We don't want to just get our pitchforks out and fight anyone. We just really care about our environment and the future that we're leaving behind for the next generation. So we just want to pressure our leaders to follow in line with their promises to protect the environment, and that's what we're here for. Dan sa rezyon, par devan ansyen Reef Hotel, i annan en vast ektar zerb lanmer, koray e lezot lavi soumaren. Peser i servi sa labe pour lapes e lezot zabitan pour bann aktivite lwazir. De zabitan i eksplik nou konsern ki zot annan vizavi sa proze. This is a small piece of land. When they bought the property, surely they knew the size of the property. Surely they knew the extent of what they can do. I understand that there's been some parameters given to them, but that's oversubscribed. 200 rooms on that sliver of land going out to sea. Listen, we're standing here. You can see how the wind is blowing. You're probably hearing it in the microphone. Building two little islands over there and building on the islands. All those south-facing villas will be absolutely useless. Tou lenvestiser, bann lotel ki vin Sesel, zot anvi envesti dan lotel, zot fer sa ki zot anvi, lotorite pa fer nanryen konmsi. Avan zot fer keksoz, nou pa mind en dimoun aste son later pour li fer son lotel. Be selman i merit pas dan distrik, konsilte konmsi, sirtou bann vye peser, bann tranper kazye, en bon pe dimoun konmsi ki merit ganny konsilte. Bann dimoun ki ti a kontan met zot konsern devan, i annan ziska le 21 sa mwan pour soumet zot scoping form avek Minister Lanvironnman. Sa bann form i kapab ganny kolekte kot ladministrasyon distrik Anse Aux Pins. Nou ti osi esey rod lopinyon bann devloper lo bann konsern ki'n leve osize sa proze, me nou pa ankor ganny okenn larepons ziska prezan. En zonm 76 an in prezimen pann kot i reste Mont Buxton ozordi bomaten. Lapolis in dir dan en kominike ki lekor Léon Barbé ti ganny trouve anpandan dan salon par son madanm ver 6h45 bomaten, e ki dernyen ler ki Msye Barbé ti ganny trouve vivan ti lo lili dan son lasanm ver 5h30 bomaten. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 6h52 bomaten. Zot pe fer lanket an atandan rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt son lanmor. SBC in aprann lanmor Peter Gilles, en mizisyen depi laz 15 an ki ti zwe keyboard e osi konpoz lanmizik. I ti osi annan son prop studio, Se Sound Studio, Anse Aux Pins, kot son lakour, la kot in ed plizyer artis. Peter in kit nou ozordi bomaten kot lopital Sesel, kot i ti'n admit depi Sanmdi. I ti annan 48 an. Nou'n ganny sans koz avek detrwa artis ki'n deza travay avek li. Mon konn Peter way back, depi ler mon konmans zwe lanmizik a laz 16 an. Akoz ler mon ti ranplas Johnny's dan band Footstep, Peter ti deza en mizisyen dan band Footstep, li osi ti byen zenn. E from then on, Peter in zwe lo plizyer mon bann album. Annefe, dan sa 17 album ki mon annan, mon krwar Peter in zwe lo apepre en wit oubyen 10 album. E ler mon osi mon'n konmans malad depi 2001, en pe lannen apre, Peter osi in konmans trenn malad li osi. Peter ti call mwan semenn pase, akoz i ti anvi mon ed li pour nou, konmsi ti pe rode ki fason pour li al trete deor. Ti dir li mon a mobiliz en team, E la, byensir, mon ti konmans anvoy mesaz dan group SEMAS pour nou dir bann mizisyen, annou anmas larzan, nou fer en spektak pour raise fund pour li. Be apre i ti call mwan, i dir mwan, mon santi mwan byen, mwan, mon santi mwan normal, mwan. Be mon pa'n ekspekte. Apre ler nou pe mobilize dan group, bann mizisyen pe dir, oke, nou pou kontribye sa, nou pou kontribye sa, nou pou fer spektak. Be apre ler mon aprann pour dir in al ICU, byensir, in tap mwan bomaten, mon ti pe fer en filming kot lekol Plaisance. Ler Ti Gary call mwan, i dir mwan pour dir in pass away. En gran pert pour bann mizisyen, e mwan, en regre ki mon annan, ki mon dir toultan, Peter in fer en gran kontribisyon dan lemonn lanmizik. In mor, zanmen in deza ganny award. I enn parmi bann premye dimoun, ansanm avek Bruce Remino, ki ti konmans rikord dimoun Sesel, apre ki Remy Maya ti'n mor. Lamazorite artis Sesel, nou lanmizik in ganny back par Peter Gilles, se li ki'n, laplipar keyboard li ki'n fer ladan. Peter, mon'n konn li bann letan ki mon'n travay, mon'n fer recording avek David Filore, akoz li in toultan sa dimoun ki fer keyboard li. Mon rapel sa bann letan, mon'n konn li kot Kasaba Studio, e nou'n konmans fer bann travay koumsa. En dimoun kalm, i cool, ou pa pou ganny okenn problenm ek li. Depi Sanmdi mon ti pe swiv li mwan. Son garson Nabi ti pe call mwan, pe dir mwan bann sitiasyon ki ladan. Fransman pour dir ou, yer mon'n al kot lopital kot li, konmsi in kas mon cool. Konnen aswar mon pa'n santi mwan normal, ler ou a krwar mon pe war li lo sa lili. Tou mon recording Peter ki'n fer. Depi ler mon pe konmans sante, mon sanson David Filore ziska lo dernyen moman la. Mon kapab dir ou nou'n perdi en bon mizisyen, Peter Gilles lo keyboard. Mwan, mon konn li konman Boomba. Letan mon ti annan 17 an, li premye dimoun ki ti dir mwan mon kapab sante, e mon sanson Pa Koste ti ganny rekorde avek li dan Kasaba Studio. E la nou'n devlop en lanmitye kot nou menm annan nou prop group, se Sound Band. Me selman toulezour mon ti lo telefonn ek li, depi ler i lopital, menm letan in sorti, e avan ki i retranny admit ankor lopital. Kot apre in kit nou. I ti en dimoun ki ti vreman annan en krwayans for dan son Bondye, e ti vreman pe priye for pour ki i reganny son lasante, pour li kontinyen viv ek son fanmir, pour li kontinyen viv dan son lavi lanmizik. Nou ti annan en kantite plan. Napa nanryen ki kapab ranplas Peter. Peter Gilles en lezann. I pou go down in history as Peter, the best keyboardist ever. Lo kote laranzman lanmizik, lo kote lenzenyer dan studio, e menm en zoli lavwa, mon krwar zot tou konnen. Kondoleans pour lafanmir Peter Gilles. I annan en dife ki'n pran dan en lakaz semi-detached Petit Paris dan anviron 6 er diswar la ozordi. Zofisye lazans servis tenny dife ki nou'n kontakte, i dir ki zot ti anvoy de masin avek en bowser e zot pa ti tarde pour ariv laba kot dife ti pe pran dan sa lakaz. Dapre sa zofisye, zis en lasanm dan bout anler sa lakaz trwa lasanm ki'n konpletman brile. I dir ki lot lakaz ki atase avek li pa'n ganny afekte. Nou napa zimaz sa dife, nou lekip ki ti al laba pour filmen, me lapolis lo scene in anpes zot filmen. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.